Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 209. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercüme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabî serê behsek biçûk li nav behsa nimêjê, behsa berfireh û mezin ya nimêjê, behsek ya biçûk, çi dişte behsa me, dibêje Babu fadli salati subhi wel asrî. Ev behsa hel derheqê fazîleta nimêja sibhê û ya esrê, yan ya sibhê û ya êvarê de ye. Ku fazlo va herdu nimêja çi ye? Hedîsa 1047. Hedîsa 1047 An Ebî Mûsa radiyallahu anhu ji Ebû Mûsayê Eş'erî hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be enne Resûlallahî qal dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî salatu selam hûlî got Men sallel berdeynî dexelel cennete kî herdu nimêjên hûnik bike herdu nimêjên hûnik bike dexelel cennete yê biçe cennetê herdu nimêjên hûnik kî jike mîja nimêja hûnik ya sibehî ye û ya êvarê ye ya esrê ye va herdu nimêja bike ew ê biçe cennetê. Muttefequn aleyh ev hedîsa Buxarî û Muslim her dika neqil kirine. Hedîsa 1048 Ve an Zuheyr ibn Umarete ibn Ru'bete Ru'eybete radiyallahu anhu Zuheyrê kurê Umarê kurê Ru'eybe hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be qale di gotiye Semi'tu Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme yequl Min ji pêxemberê Xwedê seh kir hûlî digota Len yelicen nara ehedun salla qebla tulu'î şemsî ve qebla ğurubiha yanî el fecre vel asra Çi got pêxemberê Xwedê? Len yelicen nare naçe cehnimê ehedun tik kes naçe cehnimê salla qebla tulu'î şemsî ve qebla ğurubiha hî roj neçoyî av nexêr hî roj derneketî û hî roj neçoyî ava yanî hî roj derneketî mano nimêja sibhê ye û hî roj neçoyî ava ew jî mano nimêja esrê ye kesê va herdu nimêja bike hî roj nederketî roj neşeriqî û hî roj neçoyî ava ne ne neçoyî ğurûbê nimêj bike dex yê qet ye naçe cehnimê ve qeb yanî el fecre wel asre mana wê çi ye? Mana nimêja fecrê ye ya sibhê û ya esrê ye yanî ya êvarê ye. Rewahu Muslim ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye Xwedê jê razî be. Hedîsa 1049. وعن جندب بن سفيان وعن جندب بن سفيان رضي الله عنه قال جندب كور سفيان هاتي نقل كرن خدا جل رزبه گوتیا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر خدا عليه الصلاة والسلام هولي گوت من صلى الصبح فهو في ذمة الله کسی نماج الصبح بکه او بن حماية خدا دایا او بن ذمت خدا دا حماية خدا دایا فانظر يا ابن آدم وجو سپحی هاجی هبه ای کره آدم ای بنی بشر سپحی هاجی هبه لا یطلبنک الله من ذمته بشیء خدا دعوا ذمت خو شته نکه نبیجه تا چرا ضرر دایا وی عبد منه نمیش کر نمیش صبح کری تا چرا ضرر دایا وی وجا وچه نکه حتی خوده و دعوایل تا بکه یعنی ضرر نده مروه نمیش کر نماسه نمیجا صبح کری معلمه خوش کو برین عزیز کسی نمیجا صبح بکه نبورینه اوه نمیجا دجی بکه محقق حچی نمیجا عصر بکه اوه نمیجا دجی بکه چمکو نمیجا صبح جبو خوه گل زحمته کرناوه مش خورابه و ترکا خوا خوا بکه ترکا افن جهنوین خواه گرم بکه و براب آوه دستمش بگیره اف تشتی گلک زحمته یعنی مراوه نمیجا صبح بکه اف معناه اوه اوه بکور به نمیجا دجی بکه حچی نمیجا عصر بکه نمیجا عصر وقت غفلته وقت غفلته یعنی وقت نمیجا عصر وقت غفلته چمکو مو بجا از وی عیشه جیب کم یه هجیب کم یه هجیب کم کمول دکان خدا به کمول لاتکا خدا به یعنی کمو همچین معموره به. Ez ê vê jî bikim yek dî jî bikim heta xwe muhinkê nêre nimêja esrê derbas bî çûyî. Yanî mirovê we herdu nimêja bike ev demekê ev însanek disiplîn e, însanek muteqî ye, hoş dînê xwe û taetê Xwedayê xwe heye. Belê. Vêca hesî zerarê bide kesê nimêjker, nemase nimêja sibhê bike, ew yanî Xwedê bi dawetiyê wî, Xwedê wî nohêle bê ceza. Pêxemberê Xwedê dibêje, xwe ji vê vedine. Belê, Rewahu Muslim, ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 1050, 1050. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, gotiye Ebû Hureyre, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu weselam hûlî got, Yeteaqebûne fîkum melaîketun billeylî ve melaîketun binnehar. Ve yeteaqebûne fîkum, derheqê hewe de cihê hev digirin. Yanî nûbetê teslîmê hevû dikin derheqê hewe de ji hewe re melaîketun billeylî ve melaîketun binnehar. Melaîketên hin melaîketên şêvê û hin melaîketên rojê. Wextê degîşkirina, wextê guhertina nûbeta we kî şike? Wextê nimêja esrê ye. Nimêja wextê nimêja esrê êvarê nûbet tê guherîn. Yanî milyaketê rojê diçin milyaketê êvarê yê şevê têne û wextê nimêja esrê de. Ve yectemi'une fi salati subhi ve salati esrî wextê nimêja sibhê û nimêja esrê de ev digihîn hevû de. Wextê nimêja sibhê û nimêja esrê de, nimêja êvarê de ev meleke dikîn hevû de dewr û teslîmê dikine. Thumma ya'rucu allezîne ya'tu batu fîkum feyeseluhumullahu ve huve a'lemu bihim. Piştî hingê ew milyaketên nik hewe şêvê derbas bikin. Yên nik hewe şêvê biborîne bilind dibine, bilind dibin çin asîmana, çin huzûra Xwedê, feyeseluhumullahu Xwedê ji wan dipirse, ve huve a'lemu bihim hal ev e, Xwedê bêhtir zane, çêtir zane jî, lê belê Xwedê ji wan milyaketa dipirse, keyfe terektum îbadî, hewe çawa ebdên me hiştin û hûn hatî, wextê hewe hûn hatî çi dikiran ebdên me, feyeqûlûne, ew milyaketê dibê yê bêjin, tereknahum ve hum yusallûne, me wextê em hatî nimêj dikirin, me terko we kir, ew ew nimêj nimêjê de bîn, ve eteynahum ve hum yusallûne, em hatî nik we jî nimêj dikirin, em ji cem we cuda bî û dîsa nimêj dikirin, em çoyî jî nimêj dikirin, em hatî jî nimêj dikirin. Muttefequn aleyhî, ev hedîsa Buxarî û Muslîm herdu neqil kirine, Xwedê ji wan razî be. Hedîsa 1051. Ve an Cabir Cabir ibn Abdillah el-Becelî radiyallahu anhu, ji Cabirê kurê Abdullahê Becelî hate neqilkirin, Xwedê jî razî be, qale, gotiye, Kunna inde Nebiyî sallallahu aleyhi ve sellem, em lik Pêxemberê Xwedê bî aleyhissalatu vesselam, fenazara ilel qemerî leyletel bedrî, wextê meha wextê heyva çardehşevî li heyvê nêrî, heyva çardehşevî manî me heyva kamil e û yanî weke em bijî bergeşik zîv zîv e, bergeşik zêr e welî spehî ye. Heyva çardehşevî Pêxemberê Xwedê li heyvê nêrî feqale hûrî got, Innekum seterawne rabbekum kema terawne hadel qemera Çawa hûn vê heyva he dibînî, heyva meha heyva çardehşevî çawa hûn dibînî, hûn ê welê Rebbê xwe bibînî, la tudammûne fî ru'yetihî, ti kes nabe mane'ê ti kesê ji bo dîtina Rebbil Alemîn, hûn ti kes nabe mane'ê hevû de, weqetê hûn heyvê dinêrî, hûn bî mane'ê hev, hûn bin perde li ber hina, na, ew jî welî, hûn ê welê Rebbê xwe bibînî, fe în îstata'tum en la tuglebû ala salatin qebla tulu'î şemsî we qebla ğurûbîha fef'elû, fe în îstata'tum heger ji hewe bê, ji quweta hewe bê, en la tuglebû ala salatin qebla tulu'î şemsî, hûn nebûrînî, hûn mexlûbî nefsa xwe nebî ji bo nimêja ji beriya roj derkeve, yanî nimêja sibhê. Heke hûn bikarbî nefsa xwe bişkênî, nefsa hewe ji ser hewe nastîne, hûn nefsa xwe yanî bikarbî nefsa xwe nimêja sibhê bikî, we qebla ğurûbîha, hûn nimêja esrê bikî, yanî hîn neçûyî roj, hîn neçûyî ğurûbê, hûn nimêj bikî, yanî nimêja esrê bikî, fef'elû. Mutleqa bikine, nebûrînin. Belê, hedîsa 1052. Ve an Bureydete radiyallahu anhu qal, ji Bureyde hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Qale Resulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhi selam hûlî got, Men tereke salatel asrî, kesê nimêja êvarê terk bike, feqet hebîte emeluhu, emel kiriya newî ye qenc, beyhûde çûne, çûne bûşê, ew bi enî qîmetê, qîmetê kiryarên wî ye qenc jî nîne. Rewahul Buxarî, ev hedîsa Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Xwişk û birên delal bila vê lê bisekine heta heta dersek ya me ya de bimîne xêr û xweşiyê de.